Thegga-d tiddukla imawlan d imeddukal imuḍan n leɛqel yiwet n temlilit n ccna d lemɛawna neɣ gala de solidarité ass n ttlata 26 magu deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu, akken ad d-tejmeɛ kra n yedrimen i s ara treqqeɛ yiwen uɣerbaz aqdim i s-d-tefka tɣiwant n At Umalu, anda ara d-yili ar zdat uselmed di lḥirfat n kra imuḍan n leɛqel. Tiddukla-agi tuḥwaǧ azal n 300 imelyunen n ṣṣuntim akken ad treqqeɛ u ad telli aɣerbaz-agi i tebɣa ad d-yili di septembre 2015. Nesteqsa-d amaray amatu n tiddukla-agi-nni, Docteur Ɛmirac Rabaḥ, ad s-id-nsel. Wagi tura d yiwen gar n tlufa i d-nger i wakken, effectivement, ad nejmeɛ ciṭṭaḥ n tedrimt, i wakken ad nekfu, ma wayek, lebni n centre-agi, nebɣa ad nsuddes i snat leḥwayeǧ. Tamezwarut, imuḍan n leɛqel, wid yesɛan lɛib n handicap mental, kra deg-sen, mačči akk, meɛna kra deg-sen tteddun di ddunit amzun akken rrif n tmetti, qui se désocialisent rapidement, ur sɛan axeddim, ur sɛan kra ten-isbedden, il n'y a pas d'autonomie, ils sont dépendants. Un projet, parce que le projet-agi mačči akken i tt-nebna la solidarité zik, selḥay, c'est-à-dire c'est pas des, ad d-nawi syagi, ad nefk sya, parce que ça permet de maintenir les gens dans la dépendance, on veut essayer d'arriver vers leur propre indépendance économique et sociale. C'est-à-dire ad xedmen, ad qedcen, ad ad uɣalen nutni am lɣaci nniḍen. Voilà un peu l'objectif. Même s'il y a des déficits, même si ḥwaǧen la surveillance, même si ḥwaǧen un éducateur spécialisé qui peut les chapeauter, et cetera. Mais enfin, créer des petites activités où ils peuvent, xaṭer tura asmi nettkel niqal ɣef l'État, neɛreḍ, parce que l'équipement c'est difficile, même llan kra lɛawen et tout, nnan-ak, mais bon, l'équipement, le matériel i awen-nefk, mais lebni, ala, ur nezmir ara. Akkagi i tt-nenwa. Yuɣal tura, ba, ilaq ad s-nxemmel, xas akken i tura tɛeṭṭel taluft, ba, ad tɛeṭṭel. I wakken septembre-agi ad nkumaṣi, axaṭer ilaq ara ad nuɣal. Ǧamal Kalun, Mɛemmer Ṣalaḥ, Uleḥlu, Ɛebdelmaǧid Meskud, Brahim Ṭeyyeb, Kezwi Malik, Farid Ferragi, Ɛebdelḥaq Saḥel, Ferḥat Takfarinas, Karim Branis akked wiyaḍ nniḍen d inaẓuren i yettwajerden akken ad d-ikkin i temlilit n ccna n lemɛawna ass n ttlata ɣef 2 tmeddit deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.